Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman. Jadi aku mau buat slime. Dan nanti bahan-bahannya aku bakalan review satu-satu. Ada clear dulu. Aduh lupa aku itunya. Kursi harganya 3.000. Ini ada slime activator tinggal sedikit banget dari FS Kusuran. Ini ada air biasa ya, air putih biasa. Ini ada lem fox. Ada wadah untuk stoknya. Ini karena aku mau jualan slime ya guys. Ada pengaduk sama wadah, jadi aku mau bersihin dulu wadahnya biar biar benar-benar putih. Ini masih ada kuningnya ya. Langsung aja kita masukin lem foxnya atau white glue. Tada, udah aku halo, lagi ada ponaan dulu guys. Ini aku mau white glue. Ada guys, aku jadinya satu aja sih, nggak banyak karena aku takut stoknya lemnya habis. Karena lah masih kecil-kecilan, mau naik ke Shopee. Nih aku bakalan tutup itu. Sekarang kita bakalan kasih air lalu diaduk. Diaduk dulu ding, diaduk dulu. Diaduk dulu. Kasih air biasa. Ini air biasa tuh kan. Aku ngasihnya pakai ada ini tuh kayak bagus aja gitu dipakai. Yang begini tuh. Aduh, air kan. Bisa diam enggak? Dapat. Agak kerasin soalnya beli aku tuh. Dan ini guys, sekian santang tuh. Sakit. Rasa nganggo pampers no. Guys, makasih sudah nonton video aku. Jadi aku mau closing dulu karena aku tuh bakalan karena ada. Bye, assalamualaikum, bye.